kiende chara kuhotoye muwe bana. Ati ubuzima ni hatari. Ni hatari. Ubuzima ni hatari. Urazibika bwana bwirutse. Bwimuna ngo nukubiyeje. Ani ngo asha ngo kubiyete. Kishi bwara. Aho kuza kwishuri. Ibiyete. Mubu ubusongoye wese we. Uwo busanga bya bituka bimwe bagenda. Wosanga abifisa. Yakiba boy. Wali kumwe Islam. Sema sho ndamuchita. Utangiye upfuye. Urumva tuvuye skuru. Yakani muri ko mubi. Babani muri ko murabe. Barababwiye. Watu ubu Yakani muvuye kubiyete. barababwiye. Nazashati barababwiye. Dabi. Wapfe ukiyete wenga. Isi yashati iki? Kera bingene cyamotoye. Kandi mwe mwahevye mubibona. Isi yashati. Batebisirako n'amapike ngango bapfe kwishuri. Yumviriza barababwiye. Naho uzoza mwijoro atazi icongereza ari cyo nababwira. Atema ndika ndabeko nomenya n'indomi imwe yico yo mucongereza ukira Yesu ambajije inswi. Kwibusongoye nako hakani imitwe. Kwibusongoye. Barubwira se kwishuri. Aba nabo barakweze ngo bamye kwishuri kandi bipfire ku buti. Iyo sakosi ife. N'amakayiri. Iyi n'amakayiri. Usongoye wewe. Ishure yataye. Singubona umuntu. Yo kwahopfa kuchakura kwaso wa uno muntu. Chandra ndabatwara kwa. Uwo yataye n'ishure. Nkubona. Ndekura. Umfrita ndabafashi wakenutse aho. Misebe kofe. Jengo ndabatwara kwa ntuze aho. Zibambira ikitima bahishuri. Baba uri umunyeshuri. Kandi wendira yuko ati aho uzoza mwijoro atazi icongereza. Iko kitongereza. Ishati bakuguriye. Yasima kayiri ibifunge yutu isima. Ana uzoza ishati bakuguriye yo kugunuza ibi isima gusa. Kandi namwe mwebwe nabusongwe nimwe mukira mu muhebesha ishuri. Rero ndababwira. Singaruriya ni bahungu ndababwira aho uzoza mwijoro atazi icongereza. N'amatama ngo ni busongwe. Atema ndika ndabeko nopata ndika. Maenda ndika ndabeko nopata ndika ndabeko nopata mwijoro.